A o lea ua taunuu mai le sui o le SAP i lenei taeao, maua le avanoa e talanoa ai foi, ia, ma le Afioga Folesaitu Jeffrey Lee Law mai le SAP i lenei taeao. Malo le usu, faatalofa atu Folesaitu. Ia malo, malo foi le usu a Sooalo i lenei taeao matagofie. Ia e le i laloa se faatalofa ia e muamua lava ona ave le viiga ma le faafetai i tatou Tama Lalolagi mo lenei taeao matagofie. Ia ona malosi timuga ia. Mai sau ma aumai timu o faamanuiaga. Ia, timu o faamanuiaga. E pei ona fai atu ia o faamanuiaga uma mea uma. Ia e momoli lava le faafetai i Tama Lalolagi mo lenei timu ua mafai ona faasusu ai le laueleele aua mea aiga, ia. Ia, ae faatalofa atu i le Suafa Paia o Iesu Keriso i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o maimoa mai ma faafofoga mai i lenei taeao matagofie. Ia, i le aiga Sa Levi, tina, tama matutua, aemaise foi uso ma tuafafine ua ala usu mai i le galuega, aua soifaga manuia o mo aiga, ia aemaise foi le fanau ua ala usu mai foi i latou aoaoga. Ia, ae faatalofa atu faapitoa lava i le matou tamaitai Pule Sili le Afioga i le Tootooalii, ia Tofi Laufiti Leaguai, aemaise foi si ona alii ia Tuatagaloa Aumua Ming Leaguai mo la taitaiga o le tatou kamupani a le SAP. Ia, pulega uma ma le aufaigaluega a le SAP o lo o faapena ona lausu o tatalaina o tatou faleoloa i lenei taeao. Ia, e faatalofa atu loa Sooalo mo lenei taeao matagofie, fiafia foi le loto toe faatasi i ta polokalame. Ia, aua foi ni faalauiloa ua sauni mai foi lau kamupani a le SAP, ia e faasoa le mamalu o si o tatou atunuu aua foi le nofo silafia ni oloa ua mafai ona tuufaatasia aua foi ni faiga faatau i lenei vaitau. Ok, malo. Ia, saunoa Folosaitu po o a tatou faalauiloa lea alu taimi, aua e pei o outou le kamupani mua lea i Samoa e tofu lava le piliota ma lana faalauiloa. O le a le tatou faalauiloa lea e pei e alu i le taimi lenei faamolemole? Ia, e lua la ia faalauiloa lea ua sauni mai nei e talanoaina. Ae o le amatalia i le vaiaso lenei tatou festive promotion, e faamaea le masina lenei. Ia, o le oloa, le faalauiloa lea e taumafai e faapula atu nei taeao le My Media Special. A le ona tonu o le tausaga. Ok. O le taua le My Media Special, ia, lea sa amatalia i le aso 9 o Iuni. Lea sa ma talanoa ai foi ma le uso, lea sa... Ia, le, ae faamaea la ia Iulai, Ok. aso 12 Iulai. O ta My Media Special e i ai ia home appliances, o whiteware, nisi foi vaega o furnitures, o furniture. O le ta home appliances la e oloa ia e faapea e pau ai o le tipoti uila e 40, $40 mai lana tau masani $65. Ia o le toaster $45 le pau ai mai lana tau masani $69. O le e isi tatou faalauiloa lea e latou le toaster ma le tipoti uila tuufaatasi tau. Ia ona maua faapau la ia maua ai le tau le $79.90 le pau ai mai lana tau masani $134. O le falai uila, ia lea e pau i le $129, mai lana tau masani $195. Mo foi tatou onaumu matafilua. Le pau ia le tatou alumini i le $129 mai lana tau masani $165. Oh, A o le tama le kioaka, kioaka luga, ia e 165 ngai pau ai, mai lana tau masani $210. Manaia. O isi tatou faalauiloa o auli, Cherry Steam Iron, ia, e $55 na e pau ai mai lana tau masani $85. Ia, ma le tatou deep fryer tama foi na le faaaoga e falai ai tatou moa. Chicken, chicken fries, ma le tatou, ia, nisi foi vaega e faaaoga ai tatou deep fryer, ia, e $175 na e pau ai mai lana tau masani $199. Ok. Ia, ma le tatou rice cooker na e faaalu i le 65, oi, $68, mai lana tau masani $85. So, o nisi na tatou special mai le itu o tatou home appliances. Taumafai e faapula atu, ae tele ma anoanoai o isi tatou home appliances na e faaala atu pei o le deep fry, o le air fryer, o le taumafaiga lea o le bench mixer, le bake ai ia keke ma falaoamata. Ia, o microwaves, o le tatou microwave na e 20 lita na e pau i le 240. O oloa ia sa masani mai taimi ia e pei a o le toeaina ma le lomatua ma le tagata i fafo e sau maa mai fafo. Ia, sao lea saunoaga. E le o koe i ai se isi e koe vaai atu o koe sii mai se pusa microwave po o pe sau ma ni tipoki ma ni ma ni auli mai fafo. Pusa o lea ua faatau nei ua lea ua iloa ua taugofie atu ai nei. Ia, taugofie atu nei ia ma e faigofie foi. Le gata i lena, ua e taua le itu lea Sooalo. Ia, ua agavaa mai foi ia aiga o lo o aumaua atunuu mamao i tatou online service. I online shopping. Yeah, online shopping. A le SAP. So e ifo latou i luga i le tatou SAP page, po o le online shopping, ia, faatau ai i luga i le tatou, ia, ae piki lava i nei. So e le toe valaau ai, oh, ia, vai se pusa e lafo mai igi ia. Sao lelei, ia. Ua e fai o le totogi le tiute. Ioe. Koe sau koe totogi le tiute i koe aumai i tua. Ia ma le tele o le hassle latou ia. Tele le hassle. A le maua uma i i. Ia na le vili lava, ia, mai se pusa aisa, faatau mai gā ae piki nei. Ae piki nei. Faigofie. Ua tele foi le mamalu o si o tatou atunuu o lo o faaaogaina le tatou online service. Manaia. Molimauina foi le toatele o latou o so matou faafene o lo o faigaluega galuega faavaitaimi. O lo o faaaoga mai le tatou faalauiloa lea ma le tatou auaunaga lea. O i ai lava le aufaigaluega e nafa tonu ma le pito lea tatou auaunaga lea o le online service. Manaia. Ia, e faafaigofie foi lava ia galuega o tina ma tama matutua o lo o tonu lava si o tatou atunuu, ia ma nai fanau o lo o faapena ona faigaluega i fafo. Ia, e fesoasoani mai foi i tatou aiga lima vaivai o lo o aumai tonu i so tatou atunuu. Ia, o se faapula atu lena i tatou My Media Special, ae tele ma anoanoai o pusa aisa, o chest freezer, o le fridge, o le masini tamea, o le aircon. E i ai le isi tatou pau lea, le new arrival lea, o le tatou solar light, street lights. Loa amata na loa faatau i totonu o tatou faleoloa. Manaia so. E i ai tatou solar street lights lea e 420 wati. Le pau i le $120. Mai lana tau masani 170. Ia, faasolo atu 500 wati, $165. Pau mai lana tau masani 230. Ia, ma le tatou tama lea e i ai ma lana panel, e faatu i fafo le tatou solar lea. 160 le pau ai, mai lana tau masani 230 ma le tama lapoa e 108 wati. Ia, le pau i le $249, mai lana tau masani 330. Manaia so. So, nisi nei oloa e aoga foi i maota malawa, vaitaimi o le po. Ua e... Ma le peso o le paoa. Ma le peso o le paoa, ua e okomeki lava, ma le okomeki lava, sefe le, ua e tau loa solar, ia, e absorb mai kama lea le energy a le la. Ia, alu i totonu o le moli lea, ia oo loa i le po, okomeki lava le olo aga ia. Ua i ai isi maota ma laoa e ao lelei lava la e, oh, e ola lelei lava le solar latou e pei o isi vaega na e tau sui mai ai foi ia le tau o le eletise ia mo nai o tatou tagata. E sao lelei saunoaga, aua e faafaigofie ai foi le sefe o le power. Ia, aua e i ai isi tagata e ki ia fafo o latou moli lea i fafo o le luma o le polokiko po o fafo, ia, a o le kama lea, ia sefe tutonu lava i le mea la e ke manao ai. Ia na tape la i le moli lea i le po, ia la ua susulu ia le tatou solar, solar le. Leai se pili e tau toe fai mai. Leai se pili toe totogia, toe ova atu le, ia la ua sefe lelei tatou moli ma le eletise. Manaia. Ia o nisi na o tatou oloa, ia o lo o faapena foi ia le itu o tatou furniture, ia tele ma anoanoai ia moega mai le itu o le Ashley, ia aemaise foi i le tatou Sleep Well. Maua tatou single, double, faatolu atu le Super King, Super Queen, ia ma le foi e ma isi tatou oloa pei o le agata lea mai o i Amerika le Ashley Furniture, o le seti nofoa. Ia faasolo atu foi la ia i isi tatou e maua foi tatou seti nofoa mai i le itu o le tatou Sleep Well. E fai ai tonu, fai ai tonu lava si tatou atunuu e gaosi ai tatou oloa nei. Pei la o le tatou Lope Launch Suite, ia, le pau i le 1699, mai lana tau masani 2300. So, o le isi tatou faalauiloa o le tatou nofoa, o le 1500 le pau ai le isi tatou lounge suite lea. 1599, mai lana tau masani 2200. E le tatou My Media Special lava ia le talanoa atu ai. E maua foi ia tatou foam mattress, taumafaiga e double ma le single. O le single lea e pau i le $99. $99, Mai lana tau mai lau single talu ai nei ia. Manaia tele. Faigofie ai foi, aua e isi e le fiafia e faaaoga luga le moega e, ia, a o luga o le foloa e sao lelei. Sao lelei pa tulou, sao lelei ia. Tulou. Ia, e $99 na e pau ai, mai lana tau masani, $135. A o le isi tatou o le double e $119 na e pau ai, mai lana tau masani $165. ia e maua foi ia aluga, tagaaluga, se i tulou, ia o ia afu, So le tele lava o oloa ia e faatoatoga ai maota ma laoa o kuka ma galuega, ua maua uma i le SAP. Ia, maua uma. E le gata o le mea lea e tatau ona toe faamanatu i le atunuu pe a alu atu i le mega store, e le na o le pito i lalo. E te alu i le pito i luga i le mea e i ai lavalava, e alu i le pito i luga i tua i le mea e i ai ia mo mea o oloa ia tau le kuka. Kuka, ia, e le gata i lena, e i ai foi ma matou auaunaga o le embroidery, printing, ia o le service foi lea ia gone, maua uma i le tatou faleoloa. Faapea ona na e tausailia foi se oloa o le Samsung. E i ai foi tatou special Samsung o le my mid-year special. O lea e faalo ai tatou Samsung a faapea so se oloa lava o le Samsung te faatau. Pe o le microwave, o le masini kamea, o le vacuum, pusa aisa. Ia na ona vaa la ia i se drawer. E ave lou suafa i totonu o tatou drawer, na see mai la ia ni tagata toasefulu, e ono manumalo i tatou SAP voucher, $200, SAP bargains, tatou faleoloa lea i Sinamoga, le agai atu lea i le aoga Don Bosco. Ia, o kama nga mea kau meaai. Ia, me, faleoloa nga kau meaai. Tusa o le mea lea ua i ai nei, o le tau faatalitali po o afea e sau ai se taavale ta te vaai atu ai ua usi mai fai mai o le brand o le Samsung. Ah, foi foi. Matua ka talanoa nei na amata le Samsung sa na o telefoni lava. A lea ua matau atu ua oo i fea foi, i microwave, ah. Microwave, o masini kamea. Masini kalavalava, ia vaai la ia. Sole fefe. O TV, ah. TV, ah. E pei na o le TV lava ma telefoni Samsung a i ai, a o lea ua au atu i le vaega lena. O lona uiga e oo atu ai lava ia O isi taavale Samsung o i ai, ia fai mai foi, sole matautia, sole technology. O lona uiga, sole kaugā Samsung la lea. Kaugā Samsung la le lifo ale. Ke la kolo la e pe ma se mea. La mo pe lau Samsung. Ua pa le pau o le Samsung. Oh, Ia pe alu alu foi ia iPhone. Io, Kaugā le iPhone. No, e. Sole matautia le sau o le auala tekinolosi nei vaitau. Oh. Foi alu ai luma le e ese foi a le mafaufau o a foi inisinia ma saienitisi. O le isi la tatou faleoloa na mo le tatou SAP bargain. A faapea e faatau ia ni so se oloa lava mai le Samsung, ia ona agavaa lea i lou suafa i totonu o tatou drawer. 10 lava latou e ono manumalo i pepa taloloa. Tofu lava latou ma le pepa taloloa tai $200 SAP bargains. Fai o le le faapau ia tau o tatou oloa i le Samsung, ia toe maua ma lau pe a e aga pe a laki le sei o le tatou SAP bargains, $200 e fai ai lou faatau. I o tatou faalauiloa lena mai le mai Media Special. A o le isi tatou faalauiloa o le tatou Kona Furnace. Pei ona Se matou metotisi na i Matafele, o i fea foi i Faleula. Mea, i, le tuu atu i luna le tatou upega tafailagi, i luna tatou SAP, tatou TV, ia, aemaise foi ia tatou leitio, ia, na e faalato ai tatou Conference Special, sa amatalia i le aso 20 o Iuni, faamaea la i le aso 19 o Iulai. Ia, o isi tatou oloa, oloa masani lava. Ia, o na ma tatou Conference, ko Fonotele le loma nei. Ia, o le tatou microwave, o le TV, o le microwave, o le tipoti uila, o le toaster. Na e alu atu, na e faaalu atu i le tau $399 na e pau ai. Mai lana tau masani $684. E taitolu oloa i tatou faalauiloa lea. O le isi tatou oloa le pau ai la tatou pusa aisa, stainless steel fridge, latou ma o le chest freezer, e $2,550. Mai lana tau masani $3,298. Ia, o le isi tatou faalauiloa, o le lato ai le tatou ili standing fan, o le mirror, dresser with mirror, o le drawer chest, five drawer chest, ia lato ai ma le moega, o le double. Ia, na e pau i le $2,999. Mai lana tau masani, $3,858. So, ma, e fa oloa i totonu le tau e tasi, a lo o pau, pau lava. E talafeagai ma le seleni a aiga. Ia, e agavaa ai foi ia aiga o lo o mau atunuu mamao. Online. Online. i tatou faalauiloa e le faapito i se isi. Ia, e agavaa ai foi ia uso ma tuafafine o lo o mau atunuu mamao. Ia, ae piki lava nei i tatou aiga o lo o mau tonu lava i so tatou atunuu. Ia, ma i ai foi tatou furniture o lo o alu i tatou gonna furnish. Pe o lounge suite, ia o dining table, ia ma le tatou paipi chair na e faapau i le 599, ma lana tau masani 950. Okay. Ia o tatou faalauiloa la na nei taeao Sooalo. Ia pei ona taumafai e faapupula atu lenei taeao. Ia ae fautuaina le mamalu o si o tatou atunuu e asiasi i luga o le tatou SAP page. Ia o lo o tuuina atu ai nisi o tatou faalauiloa. Ia ma le tatou furniture promotion vaiaso nei. Ia o le a taumafai e faapupula atu foi ia isi tatou faalauiloa faapena ona faaalu nei masina. Malo. Ia o se faasoa atu lena i lenei taeao. Faafetai, faafetai tele a Folosaitu mo le avanoa nei taeao. Ou te iloa foi lea ua puepue maua mai e le mamalu o le atunuu aemaise nai oloa o lo o manao le toatele e fia faatau i lenei vaitaimi. Ia, ae ia manuia ou faiva o lenei aso aemaise foi le tatou aufaigaluega o SAP aemaise le tautuaina o le tatou atunuu. Tatou fesootai pea. Ia, faapena foi ia maua pea ia oulua ma le uso le lenei aso fiafia ia faapena ia manuia lua aso galuega. Malo, faafetai. Faafofoga mai mo le atunuu i le talanoaga ma sui o le SAP, le afioga ia Folosaitu Jeffrey Lilo lenei taeao, se isi faaopoopoga i le aso Gafua o le vaiaso fou.